Hello, The Chin Post in nan kut kan van in tlaih ṭhan hna. Tutan ah hin sia cawng sia saupi rak ṭuanmi Saya Ceu Mang pensen cangmi he ton biaruahnak caanṭha an van kan pek khawh le cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I tutan ah hin van in van hal amah he biaruah ka van duh ngaimi cu hi anih Hriangkhan khuami a si. Cun Hriangkhan ah hin Chin National Day timi Chin Amyota nih kan timi hi Hriangkhan in a rak i thokmi si. E cucu lungphun le lungdonh zong an tuah anmah Hriangkhan khua ah hin. Le hi kong ah hin Chin National Day hi Hriangkhan in ai thok mi a si tiah hin minung tampi zong nih hin an thei lo kho men. Le hi kong hi zeiti zei zeiti phun in dah a rak i thok si nak a si timi pawl hi mipi kan lung a fian khawh nak ding ah hin amah he biaruahnak kan van nei ta lai. Zei paoh siah Chin National Day hi Hriangkhan in ai thok tiah lungphun lungphunnak zong nan tuah lung zong nan phun le zeitik in dah zeiti phun in dah Hriangkhan in hin a rak i thok ning si. Hriangkhan in ai thok tiah kan tinak hi hlan lio ah Vomtu mawng te pawl nih an rak khelmi thil kha hong van i pe le a donghnak ah Vanzang tlang upa pawl hna nih ram uk Mirang nih ṭuanvo an pekmi hna ram uk bawi uknak kha an celh ti ve lo caah khan Hriangkhan khua ah hin khualai bik a si caah Hriangkhan ah hin meeting tuah usih tiah an rak sawh i Hriangkhan khua ah hin meeting cu an rak tuahnak a si. I hihi kong ah hin Hriangkhan ah hin kha bantuk Mirang kut in luat khawhnak ding caah ti thinlung a rak thomi zong an rak um lem lo. Cun Hriangkhan ah hin hong kan tuah hnawh an rak timi zong a si lo nain Vanzang tlang upa hna nih khualai cer a si ruangah Hriangkhan ah hin meeting kan tuah ṭha tiah an rak ti i Hriangkhan khua meeting tuahnak hmun ah an rak sertu khi si. Aw le Vanzang tlang lei mi deuh an si tinak. Si. Aw cucu mi zei pawl dah an rak si an min pawl hna meeting a rak kaimi le a rak tuahtu hna hi an min hna chim awk van ṭha la maw? Mah hi hika hin Vanzang tlang upa pawl nih khan meeting an van auh tikah hin Thlantlang peng kan timi circle panga kan um i a khuan khua 60 kan rak si tikah mah khan kuzale cio kha meeting an auh hna i khual 300 an rak tlung. Cun kanmah Hriangkhan mipi chungin 200 meeting ah an rak kai ve. I cuka cun biaruahnak le i tonnak an neih tikah khan ram uk kut in hi um hi kan celh hrimhrim ti lo cucaah cun biatak tein hihi kan doh a hau tiah an rak ti i anmah Mirang nih a rak chiahmi hna vuanthok sinah biatung paruk an suai i cucu vuanthok sinah kan kuat lai tiah an rak ti. I cu lio ah biatung an rak dirhmi hna cu a pakhatnak ah Dominion status le sakup timi uknak kan duh lo timi kha pakhatnak ah a pahnihnak ah Kawl sinah independent lak kan duh. Pathumnak ah techin fapar roco uknak kan duh lo timi a palinak ah man pek lo kuliphurh kan duh lo a panganak ah khuachiah rawlrel kholh kan duh lo. Cun paruknak ah thing kan ong ti lai lo timi kha biatung paruk kha an rak dirh. I cu biatung paruk an dirhmi cu vuanthok in a dotdot in cunglei ah kaiter ding kha an rak timh hna i cu a tawlreltu dingah upa committee zong an rak i thim. Cu committee hna cu Pu Mang Dum Saikah khuami si i chairman a rak si. Cun Tikir khua in Zamadar Khen Sang vice chairman ah an rak thim. Cun Vanzang khua in Pu Len Dun secretary ah an thim. Cun tlangpi in Pu Ro Thang. Joint Secretary ah an rak thim. Cun Pu Thla Khar Thantlang in cucu Treasurer caah an rak thim i khatakhan committee zong an rak ser. Uh, sireng sireng. Mah cucu minung 300 hrawng uh, khuakip tein uh, meeting kuzale an rak kai lio ah hin uh, sathahnak chunthahnak te pawl hna an rak tuah maw? Uh, mah kha kha khualtlung mileng ca khan uh, vei in pumpak bak in Pu Ṭial Kam CNA in a kan thihtak cangmi Major Thaci a pa mah nih hin natu min cun Hriangkhan khuapi nih vokthau sumh nga zanriah danghnak an rak tuah hna an rak tuahpiak hna. Oh, zeitik kum ah dah si hnga ma cu an rak tuah An rak tuah hi 1946 October thla ni 33 ah a rak si. Le uh, mah cucu zeitindah meeting an rak tuah khawh in uh, cucu an meeting tuahmi le an bia an bia tunai na van chimmi biasu an van tunmi paruk masi panga cucu Paruk uh, zeitindah an kalpi kho thai maw? Mah kha anmah nih vuanthok zung zong ah ca an chiah hlan deuh ah khan Hakha vuanthok nih a theih hna. A theih hna tikah khan makha lio a theih hna lio celngel ah khan Kawl lei ah kuli phurh ding a rak um. A rak um tikah khan Hakha vuanthok Nep nih khan Vanzang tlang upa pawl nih an hruai hna ti kha a theih tikah Vanzang tlang kha dan pek tabaw in kuli phurh ah nan hong hrimhrim lai tiah palik minung pariat a thlah hna i Vanzang tlang upa kha a auhter hna. Mah cucu hlan lio ah khuachia rorel pek timi hi zei ka ti la Thantlang bawi sinah maw an pek zei bantuk ah dah an rak pek? Khuachia rorel pek timi hi anmah hi ti ram uk bawi ah hin a dotdot tein um ve. A biana ah Hriangkhan ah hin a aiawh minung a chiah hna le Hriangkhan ah pekmi zong a um i cun Thlantlang in an kan uk a si cun Thlantlang tiang khan khiti khin hei pek chin si. An duh tik paoh ah khualtlawng an hung tlun tikah hin an duh ning paoh in mi vok zong an thah, mi ar zong an thah, man pek loin mi still zong an thah. Khatakhan an tuah an rak tuahmi hna si i kha ca khan atu zong cu hitihin a dotdot tete khan khuachiah rawlrel kan timi cu lo kan thlawhmi zong kanmah nih Hriangkhan ram uk bawi kan pek Thlantlang ah kan hei pek ṭhan hoi takhan a dotdot te khan pek peng a si. Cu ti a si ahcun Chin National Day timi cu a miuta zei ka ti la mikhi meeting an thok nak khi Chin National a Day tiah ti awk a ṭha ko tiah nan van zeitindah nan ruah khawh ning a si nan van purh dah ning ah? Chin National Day ti hi kan keimah ka hmuh ning ah cun Mirang kut in independent lak khi Aung San nih Kawlram independent a hal bantuk kha si loin ram uk bawi uknak in van luatnak ding dothlennak khi a si tiin keimah nih cun ka ruah. Cucaah cun Vomtu Mawng nih a thok kan ti bu ah Vomtu Mawng khelmi le hika Hriangkhan Conference nih an rak tuah ning hi ai dang deuh in keimah nih cun ka hmuh. Oh. Le cuti si ahcun Hriangkhan nih an tuah hnawhmi hi cu bawi le sal timi hlohthlaunak deuh ding khin maw a va si deuh? Bawi le sal hlohthlaunak zong pakhat ai tel. Cun atu nai i ka chim bantukin man pek lo kuli phurh te hna, cucun thing te hna, onter i thing te hna thlantlang a va kuat ti bantuk ram uk bawi kha anmah nih tawng loin michia nih thing kha hlampiak ei inn ah ngalh hei ti bantuk. Cun ram uk bawi nih a duh ning paoh in nuhmei nu ar zong kha a tlaih, pahmei pa ar zong a tlaih, a vok zong kha a duh ahcun man loin a thah. kha bantuk uknak pennak kha an rak duh lo ruangah hitihin an rak dohnak hi a si ti ti kha a fiang in keimah nih cun ka hmuh. Cuti si ahcun Vuantu Mawng nih a khelmi hi teh zei dah zei chat dah a si? Vuantu Mawng a khelmi. Vuantu Mawng nih a khelmi hi independent deuh in kei cu ka ruah zeicahtiah cun CUO hei ti bantuk CNU ti bantuk committee te hna an rak ser tikah a caan ahcun Dohbama a si zung ti Aung San te nih an rak tuahmi Kawl nih an rak tuahmi ah khan an i peh tawn. An i peh tawn tikah anih Vumtu Mawng nih a khelmi hi cu a tumtlang deuh a simi Lairam pumpi hi Mirang uknak in luat i mah tein i hruai usih ti khi a khel deuh tiin ka ruah. Le atu i Hriangkhan Conference i an rak ceihmi hi cu kha bantuk pipa pi kha si loin Laitlang chung i a ummi Mirang nih nawl a pekmi hna ram uk pawl tuahser ning khan luat usih. Khuachiah pe ti hlah usih. Thing on piak ti hna hlah usih. Man lo kuli phur hlah usih. Ti bantuk pawl kha annih nih cun an khel an doh tiin keimah mithmuh ahcun si. Cuti a si ahcun Chin Myuta nih kan tuahmi hi teh atu i Chin Myuta nih cu kan tuah lengmang ko hi aw ti tiang. Tuah lengmang. Hihi zeidah khoika in dah a rak i thokmi kan tuahmi dah si ti awk ah khin van fian awk ah khin van ṭha hnga maw? Hihi Hriangkhan nih Vanzang tlang upa le Thlantlang peng circle panga chung paruk chung in khuasawm ruk chung in kuzale pawl kha an van i tong i biatung zong paruk an van dirhmi kha khika uktu hna sinah a va lanh tikah mah khakha ruangah khan uktu hna zong nih an duhnak kha zapi duhnak lak in an bia an zawn hna tikah kha vialte Mirang nih a pekmi hna ram uk bawi nawlngeihnak vialte chung kan hong luat tikah hihi Lai miphun ni ah hin kan tuahmi hi san a tlai tuk, a ṭha tuk tiin kei cu ka hmuh ning si. I khakha a hram ai thoknak kha Hriangkhan in ai thok tiin keimah hmuh ning cu si ca hin Hriangkhan in Chin Amyota nih cu a hram ai thok ko ti kha ka langhter duhmi kha si. Si hrim si hrim. Si Hriangkhan in Chin Amyota nih ai thok ti hi mi cheukhat nih cun a thei lomi zong an tampi an um kho. Le a theimi zong cu an va tampi la si. Le cuti a si ahcun hmailei tefa hna nih van theih awk ah hin teh Chin National Day hi Hriangkhan bak in ai thok ko tiah te Chin fa par van theih awk tiang in lung zong lungphun zong nan tuah cang cu mu. Si. Le hi ah hin hmailei zong ah hin theih chin khawhnak ding ah hin zeitik hin dah biacah hna na duhmi um maw fekfuan deuh in na van chim khawh atu zong cu a fekfuan ko na te khan hi hnak in van chap awk le van zei lo awk ah hin na duhmi thil hna a um el maw? Si, mi hi kong ah hin Hriangkhan ai thok timi hi keimah nih ka ruah ning lawng si loin catialtu hna kan u le kan pa le pawl Pu Chawn Kio te hna cucun Pu Chin Hla Aung te hna pawl cun a dangdang zong nih ca an ṭialmi ka rel ve tikah cun Pu Kio Luai zong Hriangkhan ah a hung tlung i hi kong hi kan i ceih tikah a theihmi le a hngalhmi tete kha van chim ve tikah khan Hriangkhan ai thok ko. Cacun lung zong hi kan donh awk si ko ti kha a kan ti caah hin hi lung zong kan donh ngamnak hi a si i Hriangkhan nih hi Chin Amyota nih Chin National Day timi hi kanmah Hriangkhan nih kan tuahmi zong kha si lo. Kanmah nih kan hauhmi zong kha si lo. Khualai cer kan si ruangah meeting hmun ah a rem tiah meeting hmun ah an rak kan sawhpiak ruangah hin hihi ai thoknak a si i Ṭhiangkhan khuachung in mifim mithiam kan um ruang le kai heh tiah dohnak kan tuah i teinak kan hmuh ruangah Hriangkhan hi a si ka tinak si loin a voikhatnak meeting an tuah i biatung paruk an dirhmi kha cunglei nih biatak tein an cawithlir i a dotdot in a va kal tikah Zipeng in vuanthok in Zipeng Zipeng in central government tiang a va phanh tikah kha hna nih mi commission zong an van ser i cu hna kut in a kha nihin ni thok in ram uk uknak a dih cang. Ram uk nih an duh paoh in an i ti kho ti hna lo tiah thawng an rak thanh tikah hin thil ṭha tuk a si tiin ka ruah caah kanmah Hriangkhan zong nih hin atu dai i lung kan phun hlan zongah kum February ni 20 paoh hi cu kanmah le kan si khawh tawk in biachimnak te hi kan tuah tawn. Ah, si hrim si hrim si. Ah, a van fiang ngai na van kan hrilhfiah dih le si. Hmailei ah ah hi hnak thuk deuh kau deuh hna in theih hngalh hna kan a duhmi hna kan um sual ahcun nangmah sin tu ah van pehtlaih khawh kan van in zuam ṭhan te la. Si. Hi kong hi a hramthok tein hi miphun ni kan timi hi nihin ah ser nihin ah thok i thaizing ah a cang khomi thil si lo. Duhsa tein a kal i a hramthok pawl vialte hi cu bia na ka halmi zong ah khan ai tel lo caah a hramthok vialte kha chim loin hriangkhan in meeting an rak tuah ni in a par lei lawng kha ka chim caah hin biangaitu zong nih a a hmaan lo a ka ti tawk nan um la cun a tling lo a ka ti tawk nan um la tling tein chimnak kha a caan zong kha hei pek tuk lo caah khan a tawi fiannak tein khati tu khan ka van chim. Si si si. Uh, biaruahnak phun deuh khin kan hei tuah mi si caah khan tling deuh tein theih leng hngalh nan duh ahcun amah zong nih ca zong an kan ṭial piak te lai hi kong zong ah hin le a khawmh suat lai le ca zong kin rel khawh si te lai cun amah hmurka zong ton nan duh ahcun hriangkhan ah um peng ko ton khawh le hal khawh peng si. Si. Bia na ka halmi cung khan lawmhnak tampi ka nei. I lung kan phun lai ah hin Hriangkhan kan fale nih ramleng i a ummi kan fale nih a nan a palh sual la a thiammi le a theimi le a hngalmi rak hal hna law ṭha lo maw ti zong kha an kan ti. I asinain ca kha a ṭial kan u le nih caan ṭialmi kha kan dotthla te kan van khomh ve lengmang tikah cu lio ah Pu Kio Luai zong a hung tlun cel ngel ve tikah khan Pu Kio Luai he kan i tong i ah hi cu el awk um lo bak a si. Cucaah cun hihi a dikmi si ko nan timhlamhmi hi tiah a kan hnatlakpi ve caah kan tuahmi si. Le hihi kan palhnak zong um ko lai. Kan tlamtlin lonak tampi um ko lai nain biangaitu vialte nih a ruahzia tu ka thiam la ti. Si si. Kai lawm. Si, tampi lunglawmhnak kan nei.